guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba, nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of ledscreen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Bon tardi, bon tardi. Welcome back na Chasing Health. Mi nomber ta Dahariana Everts. Nos podcast Chasing Health ta focus over e cuido y servicio aki na Aruba y nos kier tambe comparti informacion y educa e comunidad di Aruba y tur esunnan cu ta sintonisa cerca nos via di YouTube, Facebook y cualkier area di podcast cu bo ta gusta haci uso di dje. Nos tabata tin siman pasá, nos a kuminsá ku e parti di e tema di abortion. Hopi di nos ta bisa, ok, tin un kambio hopi drástiko ta pasando na Merka, anto nos ta kuestioná kon esaki lo por afektá nos i nos emoshonnan tambe, kon nos amistatnan òf familiarnan ta eksperensiá esaki na Merka òf lo por experiencia esaki den futuro. Dus siman pasá nos a focus e parti medico, explicacion di kico eigenlijk aborto ta, kico ta e risico y e consecuencianan di esaki, kico ta e motibonan cu e persona ta tuma e decision di esaki. Tambe nos tabata tin e medico consehero cu ta papia over di e parti di e servicio pa e salud publico, di con esaki mester ta algo accesibel y ke ti tempo eigenlijk e hende por haci uso di e servicio aki. Nos tabata tin tambe un hurista ku nos ku por a papia e parti legal i splika e terminologianan ku pa nos por ta komo komunidat normal nos no ta komprondé òf e ta mustra un tiki difísil pa nos. Awe nos tin tres dama huntu ku mi. Nos tin di parti di Wit Gele Kruis, un persona ku mi ta kere algun persona lo por sa di dje via di Tienermoeders i tambe semper nos tin señora Monique Gil Rabat ku nos. Bon tardi. Bon tardi y danki pa e espacio. Yes, y tambe nos tin Dalgis Montalvo hunto cu nos di SPD como trahador social. Masha danki pa e oportunidad. Si, anto nos tin Miss X cu nos, cu su nomber lo keda anonimo y su imagen tambe. Mi ke bisa cada un di bosnan hopi danki pa tuma un momento pa bin sinta y ban papia over di e tema aki. E ya e concepto eigenlijk di pro-life y pro-choice, anto tur e konan cu cada un di e personanan, doesn't matter den ki angulo nan ta wak pa gewoon nos tin informacion suficiente, ban papia over di e parti mental y e well-being di e persona. Mi kier pa cada un di bosnan tuma e momento heel eventjes pa splica un parti di bosnan kico pa bosnan ora bo a tende e loke ta pasando na Merca, kico bos a pensa. Sta Dalgis prome? Ok, ya, pa nos manera ku ba splika kaba esaki ta un lei ku si nos wak bon ta ta 50 aña, anto pa awor kinan a bo yega i trese un kambio asina drástiko, esaki a bai mi ta kere bou di sken di hopi hende, ku e hendenan muhé foral, pasobra ku bo ta wak ku Si bo ta wak in a way nos a bai atras. Di como bo derecho como hende muher ta worde kita, ta worde ya, poni un banda, ban pone asina, sin tene cuenta cu tur efectonan cu esaki por tin ariba bo, tanto fisico como mentalmente. Dalke sa bisa locual tambe mi pensamento, pa mi importante ta e derecho di un hende muher. Anto esey pa mi ta na prome lugar, anto esey a worde kita. Si. Y pa Miss X, kico ta bo opinion ora bo a tende di esaki? Wel, honestamente, mi opinion erover ta ta cu e no ta algo bon, pasobra si bo haya bo mes den un situacion cu esey ta e unico mane opcion cu bo tin pa sali di loke bo ta, e mester ta accesibel. Mientras tanto, dus e mester ta accesibel mientras cu e ta bon pa bo salud, no cu bo ta bay haci'e tampoco mane a lo loco. Dus si bo ta den un situacion cu bo tin cu haci'e, bo mester tuma e decision. Anto awor aki basicamente nan a kita mane e word di hende muhe. E ta mi bida eigenlijk. Ami tin cu dicidi riba dje y un hende no por dicidi riba mi. Tur hende ta un mundo riba nan mes. Dus ku hasiendo esei mi ta haya nan hasi algo hopi erg na un banda, anto mane mane destruyendo nos derecho tambe di djele. Sí. Mi ta bisa hopi danki pa a komprende esei. Mi ta kere hopi di nos e e bo no sa kon pa sinti pasobra ami tin hopi amistanan na Merka, mi miho amiga tambe ta biba na Merka. Dus mi no por imagina mi kon nan emoshonnan ta out of control i vooral si bo ta biba den sierto estadonan ku kambionan ta bai bin ta wòrdu implementá tambe. Pero ya nos sa ku di nan nan tin ku bai vota e ora pa bin pa sierto kambionan no wòrdu kompletamente implementá. I tambe vosivera create awareness i yuda otro asistí nan den kiko ta kosnan ku nan lo por logra, kiko no por wòrdu logra i pakiko eigenlijk esaki ta importante. Un punto ku Miss X a menshoná ta gewoon no ta e choice aki no ta algu pa wòrdu hasí a lo loko i mi ta kere hopi bia akinan tambe na Aruba esei ta e promé kos ku bo ta tende. Ku un aborto a wòrdu hasi pasobra m'a bai bati kaya òf ta ta un mistake, ya mi no kere anto that's it. Tin hopi aspektonan ku ta pasa den sierto hende su bida, hopi faktornan ku ta afektá e desishon di kon e hende ki tin hasi. Mi ta kere kada un di nos por ta at one point e por a pasa ku nos mes, ku un familiar, ku un kolega di bo i bo tin ku tene bo sa bo man na bo kurason pa nan pasobra e no ta un easy choice, e ta un proseso hopi draining físikamente i mentalmente. I si nos wak e parti World Health kon nan ta ban bisa deskribí e estado mental, mi ta bai lesa esaki na ingles, e ta mental health is a state of well-being in which an individual realizes his or her own abilities and they can cope with the normal stresses of life. It can work productively and is able to make a contribution to his or her community. I esaki m'a echt sinta para riba dje, ok, kiko ta kiko nan ta nan kier papia over di esaki. I tabata hopi interesante ku nos a wak ku un psychotherapist, meneer Vincent Roux, a publica eigenlijk onderzoek na 2004 i desde e momento el a publica hopi mas, anto e ta e factornan no solamente di hende muhe, pero tambe di e pareha hende hombernan ora ku nan kasá òf nan pareha no a kompartí e informashon aki ku nan, kon el a afektá nan. I den kaso ku e mester a wòrdu hasí di un manera lastimamente pa nos bisa obligatorio dor di un miscarriage, anto esaki tambe kon el a afektá ámbos di nan i nan famianan. I un di e informashonnan ku el a parti den su estudio yamá Induced Abortion and Traumatic Stresses, El a bisa ku 60% di e hende muhénan ku a partisipá a bisa ku ora ku nan a ervar un abortion ta meskos ku un parti di nan a fayesé. 25% di nan a bisa ku nan no a risibí e counseling adekuá, dus pa nan salud mental i kon pa deal ku esaki anto eduká nan over di esaki. 64% a papia over di e preshon ku nan a sinti pa a hasi esaki. I 65% di nan a bisa ku normalmente hende muhénan na Merka ta eksperensiá multiple symptoms di post-traumatic stress disorder, anto tur di nan nan por a lenke direktamente na e parti i e varia ku nan ta tin di e aborshon. Dus tin asina hopi kasosnan ku ta keda bin dilanti i un otro profesor David Ferguson tambe a bisa ku e ta wak ku e nivel di e hende muhénan ku ta sufri di depreshon, anxiety, drug ku alcohol abuse tabata dos biaha mas haltu ku e 45 nan extra ku a partisipá ku a ervaar e mesun proses ei. Dus e ta e ta algu sifranan basta haltu pa e hendenan ku a ervaar esakinan pa ekis motibu i tambe ku a nan por ta hopi mas prone pa kai den depreshon. Anto nos ta papia di e hendenan ku a hasi onderzoek di edatnan di 18 aña te ku 60 aña. Pero na Aruba nos konosé tambe no ta solamente hendenan di 18 bai ariba ta komete abortion, tin diferente. I mi lo kier sa pa di promé den e parti di mental di e ser muhé kiko ta algo ku nan lo por eksperensiá eigenlijk promé ku hasi abortion. Ja, manera bo a menshoná un di bo a bisa hende muhé ku ta eksperensiá un aborto tin un probabilidat di 81% mas hopi di por. e haya su mes ku problemanan di salud mental. Ya, kon bai bin e ta keda un trauma. Bo tin ku bai wak tambe ban bisa kiko ta ta e e kosnan ku a kondusí òf ku a yega na e persona aki sea na si ta ta algu boluntario òf si ta ta algu ku ya ta ta su choice òf Dus tin hopi factornan cu ta hunga un rol y esey tambe ta pone cu con e lo por afecta of e gravedad cu e persona aki of e hende muhe aki lo por hayelo su mes confronta cu salud mental. Atrobe, dependiendo di, ban pone asina, si tabata un ba sali na estado door di un un experiencia ba wordo gerape, ban pone asina, e trauma ta dobbel. Si tabata algo cu por ta bo tata tin bo baby pa un temporada ba haya bo cu un problema di salud mental, esaki mester a sosode, tambe ta pone un presion ariba bo, ariba bo salud mental. Anto hopi di e factornan cu ta bini padilanti ta ban bisa alteracionnan di ansiedad, bo ta haya tambe depresion, bo ta haya tambe, manera bo a menciona tambe e PTSD, dus post traumatic disordernan cu por bin cu nele tambe. Bo ta haya hopi otro factornan manera tambe e parti social. Tambe ta pone cu ta pone un presion tanto prome ora cu bo haya sa cu bo ta na stado of despues cu algo por a sosode, sea den e caso aki un aborto, tambe kico e personanan, kico mi famia, kico mi pareha lo bay pensa di mi, con mi bida lo bay sigui. Dus tur esaki tambe ta pone un presion extra ariba hende muhe. Y hopi di e factornan cu cu ta bini, factornan psicologico manera ya, sintimento di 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 perdida. Dus bo tabata sa, even though cu por ta bo tabata kier of no kier, bo tabata sinti algo den bo e no t'ey mas. Dus esaki tambe ta trece un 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 peso extra, ban pone asina, psicologicamente pa e persona. Tambe e sentimiento di culpabilidad. Ban bisa si ta ta algo cu un embarazo ban bisa planea ba perde esaki. E ta trece un sentimiento di culpabilidad paso por ta kico mi por a haci, kico mi no por a haci of kico mi a laga di haci cu mi a perde mi baby. Ya, of ki otro factornan a hunga un rol cu pa sali na estado algo a sosode of bo a bisa no mi ke termina. E sentimiento di culpabilidad aki ta algo cu ta keda. Tambe bo tin e parti di e por afecta bo self esteem como hende muhe, pa bisa si esaki ta algo cu a afecta bo fisicamente cu por ta bo no lo por tin of sali na estado mas of bo ta keda cu e miedo di sali na estado atrobe. Dus bo tambe tin e parti di e aumento of e perdida di interes pa cu babynan. Dus sea despues di un aborto por ta bo ta Ban bisa bira obsessive, ban bisa riba babynan, tur kos ku bo ta wak ta babynan of hende muhé na stado, of bo por bai ful e otro extremo kual ta bo no kier sa nada di baby, bo no kier sa nada di sali na stado. Dus e extremnan aki ta ta pone ku bo tin ku wak bon Kiko tur ta e sirkunstansianan ku tabata rònt di e persona aki promé i despues ku e aborto a tuma lugá? Tambe bo tin disminushon den deseo seksual, des bo no tin gana di tene relashon, bo ta isolá bo mes, bo no kier haya bo atrobe den e situashon aki. Depende ki otro traumanan tambe por a hunga un ròl. I esaki ban bisa tur loke ku mi a menshoná tambe tur ta relashoná tambe ku ansiedat òf depreshon. Ya, dus atrobe hopi factornan cu bo mester tene cuenta cune, tanto pa e e hende muhe cu a experiencia esaki, pero su entorno con esaki tabata ta, con embarazo tabata ta, con e aborto tabata ta, ki tipo di ayudo. Y hopi biaha nos ta wak cu hopi biaha E ta wòrdu yuda pa e parti físiko, pero pa e parti mental e ayudo ei no t'ei. Organisashon Mundial di Salud mes ta pone ku e e ta enfoká nan mes mas hopi ariba e parti físiko i no riba e parti mental. I kon bai bin esaki ta keda un trauma. Sea ku e ta ta boluntario òf e ta ta algu ku bo mes a disidí p'e, e ta un trauma i bo mester di counseling. Atrobe tur e loke ku mi a menshoná tambe bo tin ku wak e Kon largo esaki tabata den e hende muhé tambe. Dus pa ki tempu e lo keda den un depreshon òf pa ki tempu e ta isolá su mes, pa ki tempu, si esaki ta mas di kuatro luna bo tin kuminsá ku ègt e persona aki tin mester di ayudo. Aktualmente tin ban bisa sierto lugánan ku ta ofresé e servisio dediká pa esaki, dus pa hende muhénan ku a ervar por ta un miskraam òf a chuse hasi un aborto, por ta di incest etcetera, esei ta algu ku sa pasa? E ta mas tanto enfoká den loke ku mi por a ora ku mi a bai vertí mi mes un tiki mas den e tópiko aki, e ta mas enfoká riba e parti físiko. Pa bisa si ta ta algu ku bo mes a kis p'e. òf algu ku bo a bisa mi ke a terminá esaki, tòg e persona tin un tiki mas responsabilidat òf e ta un tiki mas aware di e desishon ku el a tuma. Anto e mes tambe ta pone ku oke mi ta bai buska ayudo pasobra mi ta sinti ku mi a keda pegá òf tin algu ku mi mester verwerk ainda. Pero hopi biaha hopi tin hopi kasonan di aborto ku por ta ni mayornan sa ku esaki a tuma lugá. Dus pa bo yega na e stage di mi mester di ayuda òf mi a keda pegá un kaminda, hopi biaha esei no ta sosodé. Anto ki ta pasa? Esaki ta keda stapel òp kosnan mas ta bin aserka te ku ta yega un momento ku e persona aki ta haye obligá di buska ayuda pasobra ku e no a hasié promé. Pero hopi biaha atrobe ta hopi enfoká riba e parti físiko i no ariba e parti sikológiko. Den señora Monique su ervaring ku het Gele Kruis bo ta haña e promé kontakto ku mayoria di e mamanan di edat hóben te ku esunnan tin mas esunnan un tiki mas grandi diesocho tambe aña. Kiko ta eigenlijk e e sentimientonan ku hopi di nan ta ekspresá na Monique durante e proseso aki òf ora nan a haña sa? Ora nan a sa ku nan ta na estado, anto bra ya, e ta e ta un doelgroep hopi vulnerabel. Pakiko? Pasobra si nos ta papia di un menor di edat, bo biaha e mayornan mester ta ta aserka. Ora ku nan ta trese padilanti, trese padilanti, mayornan mes ta bisa si e ta mucha di diesdos, diestres aña, nan mes ta bisa ku mi no ke mi yu haña e yu. Pero nan no ta tene cuenta ke sentimiento. E ta por ta un mucha, pero e tin sentimiento. Y hopi biaha e mucha mes no kier esaki. Dus e ora einan aki bo ta haña, si nos ta papia di un menor di edad, si nos ta papia di diesshete, diesocho, hopi biaha nan ta mira el un solucion pa nan, pasobra no ta locual cu nan a prepara p'e. Ok, nan tin ful un otro futuro y yu ainda no ta cay den esey. Dus ora nan ta kies pa esaki. Pero nan no ta tene kuenta ku e despues. Ora ku nos topa e muchanan ki ku nan a hasi e tipo di su abortus òf e ta planeá òf no, bo ta haña ku despues e problemanan ta bin mental ta bin padilanti. E ora e nos tin ku guia nan pa nan haña e ayudo ku nan mester haña pa esaki. Dus hopi biaha e muchanan ki no ta mir'el Nan no ta mir'é pa e futuro of kiko esaki por tin efecto riba dje. No, e ta un solucion. Mi no kier yu awor aki nana, pasobra mi no ta kla pa esaki. I ora bo ta haña problemanan ta bin despues. Mi ta kere algun di nan ta mihó e miedu di kiko, kiko e experiencia lo bai ta bai ta. Dus e panico i ansiedad meneer Dalkis a bisa ta un kos ku ta ègt un dje factornan ku ta ègt spanta nan. Of si nan sali na estado, anto nan no kier pa nan mayornan, nan tin Mayornan hopi streng, nan ta bira asina desesperá ku ya, nan ta bai kis pa e aborto, pasobra nan no ke pa e mayornan sa, pero hopi biaha nan no tin e voorzorg, dus nan no tin e informashon kon esaki ta bai, kuantu siman, enzovoorts, i nan ta bai hasi kosnan ku nan no mester hasi. Dus p'esei tambe ku e ta e ta e ta un tópiko hopi vulnerabel serka muchanan yòn i foral muchanan ku no ta prepará pa esakinan. Dus pa e pa e abortus anto. Sí. Mi ta kere por ta tin sierto hendenan ku a eksperensia esaki. Den Monique su kaso bo a menshoná ku tabata tin a misa esunnan ku tin dado un ku por ta anan lo ta preferá di ta mama pero e mayornan ta bisa ku no. Absoluut niet. Tin un dje otro banda tambe ku e sunan yong ta desea di no ta mama, pero e mayornan ta bisa ku no, esaki ta bo responsabilidat, nos no ta bai firma pa bo komete abortus i kon esaki ta pa nan eigenlijk? Sí, eigenlijk, wak, e ta, e ta, kada hende ta diferente, no? Kada mucha ta diferente i tambe bo tin e parti di religion ku ta hunga un ròl hopi grandi. Si e mucha kier, ante e mayornan no kier, of nan no ke firma, e ora ei e ta keda, ken ta keda ku e desishon ultimo ta e mucha. Maske kon su edat menor e ta, ta diesdos, diestres, anto e ta bisa mi no kier, bo nan ta respetá esei, nan no ta hasi elei. I mayornan kier pa e hasi, ente nan e ta bira e parti dificil. Dus e bo tin ku bai begeleid e ora e mayornan pa nan por mira e situacion, kiko ta pasa si bo hasi esaki ke e mucha i kiko ta e consecuencianan pa despues. Ku nos ta wak den praktijk ku ta muchanan ku ta keda pa temporada basta largo ku e trauma aki. So nan no a haña e e begeleiding pa por verwerk esaki. Mi ta kere ta hopi nice e trabou ku Monique nan ta hasi pasobra bo ta papia hopi di bo ta bai ban bisa eduká i traha huntu ku e mayornan pa esaki den. Si nos coge un ehempel cu un mucha ta bisa, "Oké, ami no ta cla, mi no kier ta mama, ki mi ta haci?" Con bo tin cu pak aan eigenlijk pa cuminsa e conversacion aki cu bo pareha of cu bo mayornan y familiarnan den e decision? Dus mi ta kere esaki ta algo cu por ta dalki staan lopen con. Dat how do you get started eigenlijk? Pasobra hopi bia den nos cultura nos ta tur hende kier ta na mama, nan ta asumi, dus tur hende mester ta mama, nos ta gusta tende un mama young, pasobra ora bo tin, ban bisa, un 40 aña, ya bo yiu ta bayendo afo caba, dus bo no tin cu stress o mester besey, pero mi ta kere e decision aki no ta facil pa hende muhernan en general, pasobra tin algun ta kies di no ta mama nunca, tin algun di nos ta bisa cu nos kier ta mama na un stage mas laat di nos bida, nos kier focus riba nos carera, tin algun cu ta bisa cu bo sa simplemente economicamente gewoon mi no por hale. Con nos por get started pa e hobennan aki ta aware di esaki y pa e famianan y pa nos mes? Ok, si mi wak back den mi trabou, hopi biaha ora ku bo ta haña aanmelding, bo ta haña muchanan di 12, 13 aña ku a sali na estado, kompará ku mucha 17, 18 aña, bo tin un diferensia. Ok, 12, 13 aña, bo ta bai wak full su netwerk, su status, su financieramente. Bo ta bai pone den balans pele. Ok, esaki bo tin ora ku, ja, bo ta bira un mama jong, i esaki ta pasa ora ku, ja, bo haña yu, anto kiko ta pasa ku e konsekuensia. Dus e balans bo ta bai pone, anto bo ta laga e kies. Nunka nos ta bai duna konseho ariba si bo tin ku hasi asina òf no, 12, 13 aña. Nos tin ku betrek e mayornan erbij. Pasobra bo ta haña un mayor ku ta bin bisa bo, "No, pero ami no kier pa e wanta e embaraso. Pasobra mi mes ta traha, mi no, financieramente di bia, di baina nos mes ta rete, anto hoy ta bin ku un baby." Ok, bo ta bai wak naturalmente kuantu siman e tin, pasobra bo tin ku duna e konseho, laga nos bisa, aangepast na esei, no? Bo no por yega duna un konseho, anto despues nan ta bisa, "Si, Wit Gele Kruis a konsehá nos hasié òf no hasié." No, bo mester sa kon pa bo ta guia e mayornan den esaki. I si un ta un 17, 18 aña ku tin e pensamentu ei, bo tin ku bai, bo tin ku kombersá kuné pa e por duna bo e motibunan pakiko. Por ta e ta bisa bo el a wòrdu verkracht bijvoorbeeld, anto e no ke wanta e baby. Dus e nana tin diferente motibu, manera ku Dalgis tambe a geef aan, diferente motibunan pakiko un mucha ta yega asina leu na e pensamentu pa hasi un abortus. I bo tin ku bai evaluá tambe ban bisa den ki stage e hende muhé ta. Ban bisa si ta un mucha, tòg bo ta haya hende muhé ta madurá hopi mas lihé ku hende hòmber. Dus fuera di e faktornan ekonómiko, sosial, mayornan, nètwèrk, bo tin ku wak tambe den ki stage e mes ta komo persona. Si inderdat even though ku e por ta un edat yòn, tòg e ta sinti el madurá òf e ta sinti el ku tòg e lo por karga e baby. I ya, esei ta algu ku ban bisa atrobe ta dependé den ki stage e hende muhé ta e momento ei. No matter ki edat e tin. Meskos ku tambe por tin un hende edat basta grandi pero e no ta sinti el ku e ta kla òf atrobe depende ki faktornan ta ta tin rònt di e embaraso aki tambe. Dus einan bo tin ku bai wak den ki stage e persona en prinsipio ta pa e ora bo por traha kunele, ya, segun ban bisa kon e aborto sa bai, ki des pakiko el a tuma desishon ei òf kon el a yega na e aborto tambe, si ta ta algu natural òf algu indusí òf. Des e bo tin ku wak uno unda e persona ta, unda e mes ta komo hende muhé, si e ta ta kier esaki sí òf no, anto djei nana e ora bo ta kuminsá ban bisa ku kon bo lo por bai yud'é ora. I hopi bia mi a wak den e temanan di ban bisa pro bida i nan ta papia ku semper bo tin un alternativa pa bo no hasi esaki. Pero hopi di e alternativanan ku a wòrdu nemou ku no ta eigenlijk opshonnan fásil aki na Aruba, pa menshoná un di nan tabata bisa oké, ta mas barata pa bo ofresé bo yu pa adopshon ku si bo hasi un abortus. Pero mi ta kere na Aruba un kos ku ya bo no por apliká. Nos ta disponé klairas pa bo no por apliká esei. Nos no ta Merka, nos no ta otro paisnan. Right? I un otro tambe ku ta bisa ku si, pero bo por duna bo yu e ori na un familiar. Pero si e hóben aki i su mayornan ta hasi desishon mene sorry, anos no por afford esaki, esei ke men ku tin un kans tambe ku por ta e tantanan no por neem over, anto bo tin ku bai pensa oke ki ora bo ta bai tin e balanse pa ku e hóben, pasobra si e hóben ta bisa oke mi a duna mi tanta, mi oma pa kria yu, i ora kiko ta bai pasa ora ku e yu aki ta gewoon krese i mentalmente ta bisa oke mi a wòrdu duna na un derde persoon. Mi mama no ta keme anto e e relatie ku esaki ta bai ta i e por bai malu, e por bai hopi bon, ku nan por komunika ku otro, anto nan ta ekspresá tambe ku bo sa, mi tabata muchu yòn pa tin bo, anto esei ta un motibu, pero it does not always go manera nos lo ta nos kier pa hasi el. Dus mi ta kere pa nos e ta hopi. Nos ta hopi limitá, pa pone asina. E ta un of e otro, bo tin ku kis. I ta ta tin e kasonan ku inderdat ku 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 por ta un tanta of un un el a wòrdu kriá manera su ruman, siendo ku ta su mama. I atrobe esaki ta ta tin e kasonan of hopi limitá ku bo ta bisa ku e mucha ta ta awer ku e ta su mama i no su ruman. Pero esei ta hopi limitá. Mayoria ta ta tin ora ku e ta na un un edat basta haltu anto e ora el a bin haya sa. Of i e ta bira moeilijk pasobra kon bai bin e mama ta keda wak e ta su yu. Ya, anto ku bo tin ku trat'é di un otro forma, e mucha tin ku yama bo di un otro forma, tur esaki ta e ta krea e ta krea un trauma tantu pa e komo mama komo tambe pa e mucha pa e bin haya sa na un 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 stage mas adulto pa bin haya sa ku esei no ta bo ruman pero ta ta bo mama in a way of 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 saying, a pone asina. Pero tin e kasonan ku hopi mamanan ku no por a a kria nan yunan nan mes i esaki a wòrdu duna nan. Tin ora mama, tantanan òf otro familiarnan pa por a kria e mucha, pero ku e mucha ta haya sa òf ku e por papia ku e mucha ku mi ta bo mama i a ta e kasonan ta hopi limitá mi ta kere. Saka nos nos ta wak mas tantu ku e na final, pasobra ku ora bo embaraso ta nuebe luna, no? Dus durante e trayekto bo ta guia nan, nan ta kambia di nan pensamentu. Dus bo ta mustra nan, bo ta papia ku nan, bo ta guia nan i na final tòg e mayornan ta ta tuma e muchanan aki. Anto despues bo ta wak ku e yu di e mama hoben ta wak su mama como e mama, no e mama hoben, pero e mama. Dus e e e parti ku mas leu ke por a yega no tanta ome, mas leu ke por a yega ta wela. I nos ta topa bek tur esakinan, dus nan ta krese ku e wela. Anke ku bo ta bisa wela ta hende grandi kaba, bo ta wak ku nan no por e an, pero pa e no bai laga nos bisa den un internat, nan ta kis tòg pa keda ku neli. Sí. Mi ta kere Osa mi lo ta hopi interesa pa sa e storia di Miss X, di su ervaring. Mi ta kòrda nos tabata papia pafó promé ku a drenta i bo sa tin manera nos a menshoná tin hopi faktornan ku un hende lo tin ku tuma e choice aki. Si Miss X por kompartí un tiki kon bo ervaring a bai ku esaki anto e parti emoshonal e tempu ei i kon bo a krese i desayorá despues di e tempu ei. Oké, mi wak. Ma haña sa eigenlijk, mi tabatin, mi tabata un tiki pasando e eerste trimester kaba, mi tabatin djesun siman. Dus tòg ta un trayekto basta largo pasobra bo ta kuminsá manera hende muhé bo tin ku plania tambe bo futuro. Kiko ta bai pasa? Bo mentalidat ta kambia hopi pasobra bo no ta pensa riba bo mes mas, bo ta pensa riba abo i esun ku ta kriando aden. Bo ta pensando ku por ta bo tin ku bai traha mas pa bo tin mas plaka por ta pa bo ora bo mester baha ku zwangerschapverlof bo no mester preocupa hopi. Ya e tempo ei mi tabata tin mi pareha e tabata steun mi hopi tambe no tabata un decision ku mane dus ku a kai for e shelo pero e tabata ku mane nos ta disidi ok nos ta bay sigui ku esaki ma e un support hopi grandi dje mi famia support mi hopi tambe pasobra tin kasonan tin barbia famia ta rabia mi famia no a rabia at all nan gewoon bisa mi Ok, bo ta grandi sufisiente, bo sa e konsekuensianan, bo tin ku traha mas, bo tin ku provide pa bo yu ku ta bai bin dus den par di luna. Anto bra, mi ta ta sa mi responsabilidat e momento ei. Mi ta kòrda nos ta bai nèt tempu di covid a kuminsá, tur hende bo no por bai hopi mas manera konsulta ku eseinan, dus e ta un tiki yama wòrdu konsultá via telefon dos biaha. Dus nunka mi no ègt bai mane e konsultorio. Despues m'a kuminsá ripará mane kambionan na mi kurpa ku no tabata eigenlik bon. Anto bra mi a mèld aan na mi partera, mi partera a bisa mi ku e ta normal, ku tur eseinan. Dus bo ta konfiando den un hende ku e tur kos ta oké. Bo no ta konfia ku algu por bai malu. Despues ora e realidat di bèrdat ku bo ta bai haña un mes kram, mi ta kòrda mi ta sintá den konsultorio, anto mi ta ku mi pareha, anto e partera bisa mi, bo sa, mi ta kere bo ta bañando den un mes kram, mi no ta sigur, pero mi ta kere. I si pa E ta un djabièrna, si pa otro siman djabièrna e no pasa, e ora ei nos tin ku bai hasi des manera un kuratahe ku ta manera un abortus tambe. Pasobra e ora ei e no ta bai mas. p'e peliger di e mucha, sino e ta bai p'e peliger di bo mes. Dus abo mane hende muhé. Dus mi ta kòrda mañana kas, m'a papia ku mi famia, mi bisa nan bo sa e embaraso no ta bayendo bon. Dus uiteindelijk ta bai yega n'e n'e dus e solushon, esei ta e úniko solushon pasobra mi no por bai tover anto bisa ku tur kos ta bai sali oké. I mi no ta ta prepará pa n'e e Dus e solucion ei tampoco, pasobra mi no haya un informacion mane kico por pasa, kico mi curpa ta bay pasa na e momento ei. Dus ora mi bay pasa e mes kram kico ta bay pasa. Y maya sa un momento hopi dificil tambe, maya sa un djabierna cu tabata dos dia prome cu dia di mama. Dus ora bo tin, dus bo tin e dolor caba pasobra ora bo yega bo ta haya mane bo no ta acepta e momento ei, bo tin e tristesa, bo tin e support di bo famia, bo tin e support di bo pareha, di bo, dus di bo e famia di bo ex pareha tambe. Dus tur eseinan ta dus ta dunando bo support, pero no tin e palabranan korekto na e momento ei pa bisa pasobra mane hende muhe bo ta pensa kiko mi a hasi fout na e momento ei. Dus kiko por ta den djesun siman mi no a hasi ku por ta a kous'ele. Dus bo ta blame hopi tambe mane bo no ta pensa ku bo tin e solushon e momento ei. I e djadumingo mi ta kòrda ora mi a subi mi a subi riba Facebook e kone mi ta wak tur hende ta bisa si mi ta desfeliz di mama. Mi ta bisa wow, si nada no pasa por ta next year mi tambe ta celebrando dia di mama. Anto ora mi a pasa den e meskram e tabata algo hopi doloroso, dus mentalmente e dolornan tabata algo manera ku bo no ta, ya mi no sa, e tabata algo insoportabel na e momento ei. Anto mi ta kòrda mi a wòrdu opgenomen, anto e mainta e ginecologo a bisa mi, nos tin un bes un curatage pasobra no tin nada mas di hasi. Pero mi a puntr'é, nos tin ku hasi e curatage, dus ounke mi kurpa a sa ke afó kaba mi tin ku hasi el? Anto el a bisa mi, eigenlijk sí, pasobra ya, mane mi sa ku curatage tambe ta daña mane e walsnan di bo baarmoeder, dus mi miedo tabata ki pas si mi hasi e curatage aki i den futuro tòg mi no por kai na estado òf algu. Dus no ta mane ku bo, dus mi mester a pens'el i despues el a bisa mi ban hasi un echo tòg tòg i nos ta wak kon tur kos ta mustra i si e ta nètjes bo no mester hasi kuratahe mas. Kual uiteindelijk tur kos ta ta mustra pone bon dus mi no mester a hasi el. Pero despues di esei e no ta bai mane ya mane ginecoloog ku e partera ta dus ya uiteindelijk nan trabou ta stop ku bo pasobra nan no mester mane guide bo den nada mas e ta djis bai por ta bo ta bai aki seis siman nan ta wak bo baarmoeder a tur kos ta oke oke nos ta bo no mester bin mas pero no tin manera e ayudo despues di esei e ayudo pa bo papia ku un hende e ayudo pa bo uit bo mes, aunke bo tin bo famia, pero bo famia tambe ta pasando den algo, mane bo no por uit fácil dilanti por ta bo pareha, aunke ta bo pareha, pero e tambe a perde algo. Dus e tambe ta ta preparando mentalmente p'e algo ku ta bin. Dus mi ta kere i nan por ta hablemente ku mi, mane mi lo a preferá por ta haya mane e ayudo e momento ei pa papia i pa bo sigui ku bo bida pasobra Por ta e promé tres lunanan ta difísil, manera bo tin ku sali bèk manera den komunidat, anto por ta tin hende sa òf esun na hospital ku a yuda bo a wak bo, e ta ta wak bo manera asina i manera e parti tambe ku manera ai esei a pasa kuné piká manera no, bo no mester ta piká pa loke a pasa pasobra e mester a pasa por ta pa un motibu. Por ta na e momento ei mi no ta ta komprondé motibu, pero por ta awor aki sí mi ta komprondé. Pero mi ta kere e ayudo ku bo mester despues di e meskram ta algu ku Aruba ta mes hopi. Ja. I e por ta un meskram algu, pero mi ta kere kualke persona ku mester tuma e desishon pa kaba algu ku e no kier, mester di ayudo. Si, mi ta kere e e factor ku bo ta papia hopi di dje ta e mourn of the loss di algu ku bo a mester den bo casa bo tabata planeando pa esaki, right? Dus mi ta kere hopi hende muhé nos por konektá nos mes hopi ku esaki ku bo ta bo ta sinti bo sa e e e doló di un mayor ku esaki lo ta ta e desishon ku e mester a tuma. Anto e ta un lástima si ku nos no tin e oportunidat di e momento ku esaki pasa Of mientras e ta pasando pa nan kuminsá bisa ok esaki ta bai ta e stepnan ku nos ta bai tuma, esaki e dòkter ta bai hasi ku bo pero ami tin komo support pa bo ban papia over di dje si bo tin ku yora bo tin ku grita bo sa bo ke bo sa zwai bo sa kusinchi nan rònt den kamber den hospital ban hasel pero gewoon bo tin ku sakele pasobra si no bo no ta bai ta ok anto bo por krese tambe ku un miedu pa den futuro pa si bo sali na estado atrobe e por bai pasa atrobe. Kon nos ta bai traha na prevenshon di esei? Ku nos por yuda e mamanan tambe ku bo no ta bai keda semper ku un negative feeling about e embaraso. Pasobra hopi mayor mi ta kere nan no ta nan no por overcome esaki ento e por pile up tambe den bo emoshonnan i mentalmente ku abo komo ser muhé pero tambe komo pareha. I mi ta kere un punto ku Dalgis a bisa ku bo sa e ta un desishon hopi konsiente di e hende ta su derecho pa hasi e desishon i si nos wak ku den kasonan di e hende muhernan ku nan no ervaar esei ku nan mester a tuma e desishon ku e kambio ku ta pasando awor aki kon bo ta kere ku e e aborto por signifiká pa e hende muher su derecho eigenlijk. Dus no solamente e parti ban bisa den miscarriage, den un incest, den un rape, pero kiko esaki ta eigenlijk nifiká pa nos? En prinsipio bo tin ku wak, ok, atrobe kiko e e nos komo hende muhé kier òf e momento ei e mama, kiko e mama ei kier. Ta hopi importante pa tene kuenta ku ta su feelings, ta su kurpa, ta ta su desishon. Esei nos tin ku pone semper padilanti. Mi ta kere esaki tambe ta a base di e lei aki ku a wòrdu kambiá i tur e konsekuensianan ku e tin. Mi ta kere esei tambe ta algu ku anos aki na Aruba tambe mester por siña ku manera Mrs. X a trese padilanti ku no ta solamente te na e parti médiko, pero despues di esaki kon mi por sigui yuda e persona. Mi ta kere nos esaki tambe ta otro di e limitashonnan ku nos tin kina na Aruba, ku no ta solamente desishon di ta A òf B, pero kiko ta sigui despues i kon mi por sigui yuda e persona aki. Nos sa ku e parti sikológiko òf ayudo sikológiko na Aruba ta hopi limitá. Nos ta bezig ku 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 kon nos por amplia esaki, pero mi ta kere tambe ta hopi importante pa den e kasonan aki no keda solamente na e parti médiko, pero wak kiko otro mas nos por yuda òf kon bo por verwijs e persona aki pa tòg haña e ayudo ke tin mester. Manera bo ta bisa atrobe e ta bo kurpa, bo mester por tin derecho ariba bo kurpa i disidí si esaki ta algu ku bo kier karga kuné sí òf nò. No solamente wak komo un karga, pero wak tambe manera Monique ta bisa, tur e konsekuensianan òf tur loke ku bo mester tene kuenta kuné pa por duna e mucha aki un bida bo sa pleno ku abo tambe por ègt develop bo mes komo mama, kria e mucha i duna e mucha tambe tur loke ke tin mester. Dus nos tin ku wak e Ya, hopi biaha tata tin kasonan di muchanan no, paso ku mi amiga a sali na estado, mi tambe ke bai hasi esaki, esei tambe nos ta haya. Tin hopi muchanan ku atrobe nos por hib'el na e dos ekstrem, no, na e mama ku ta konsiente di kiko kiko ta pasando i kon mi ta bai enfrentá esaki, komo tambe tin e kasonan di muchanan yòn ku ya nan ta wak komo algu E pregnancy pact. Sí. Anto siendo ku nan no ta sinta pensa Kiko tur e esaki, kiko tur ta e konsekuensianan no solamente pa nan, pero pa e mucha ei ku ta na kaminda tambe. Sí, mi ta kere un faktor tambe ku mi tabata debatí ku amiganan erover, nan ta bisa si nos papia bijvoorbeeld di e konsepto ba mester di religion ku hopi bianan ta bisa ku no, nos ta bai ta pro life, nos kier hasi e desishon aki, nos ta bai support bo, pero tabata tin un porsentahe di 65% na Merka ku hopi bia ora nan a tende e mesun komentario ki ora nan bai na e women's clinic, nan ta bisa okay, Mi a carguele, m'a kere cu nan ta bay support mi, pero prome cos cu nan ta bisa mi si bo ta un last pa nos economia, nos no ta cria bo, nan e ta riba su mes, nan ta yama e ser muhe aki nombernan hopi, ban bisa falta di respet, pasobra bo ta categoris'e anto bo ta isol'e mesora, siendo cu ora cu el a sali na estado anto el a bin pidi e support, anto el a bisa ok mi tin ider mi ta Mi tin ku hasi un abortion òf mi ta keep bo su bisa no, bo no ta komete abortion pasobra bo ta matando, dus bo tin ku ta choose life, pero ora ku mi a choose a life bo no a yuda mi, bo a drop mi pio ku patia bèrdè, right? Dus e ta un kos ku nos mester ta hopi konsiente, anto p'esei mi ta haña ta hopi esenshal ora e parti di ok nos ta bai counsel e hendenan si bo ta choose di no tin un yu, bo ta choose bo ta bai pa pro choice of bo ta choose di tin un yu bo ta bai pa pro life pero tambe counsel nan ok esaki ta bai ta e cambio cu ta bai pasa bo ora cu esaki pasa right y nos tin cu duna bo e support tambe nos tin cu bai papia ok di A tot en met Z di e cosnan di mas bunita cu lo bai pasa te e cosnan cu ta bai ta hopi mahos cu bo no kier papia cu ta bai haci bo incomodo di dje pero nos mester ta full aware como hende muhe y tambe e pareha y e famianan I p'esei mi ta haña ta hopi importante ta e edukashon ku Wit Gele Kruis tambe ta duna, vooral e tienermoedersnan, pasobra e ta un desishon hopi grandi. E no ta algo barata, criamento di un yu, bo tin cu pensa bo norma en waarden y disciplina cu bo ta bay ban duna na bo yu tambe. Y ta hopi facil ora cu nos ta wak den pelicula of wak otro amiga, ay ta hopi leuk, pero Kòrda bo amiga ta bai por tin simannan, lunasnan sin drumi bon, bo no sa si yu ta malo, si ban bisa bo kompania òf bo trabou no ta yuda bo bai tur bo afsprakennan na Wit Gele Kruis mester debe ser. Dus tin hopi kosnan ku tin un yu su responsabilidatnan ta karga. Sí, laga nos bisa saka mama hoben, semper ora ku nos ta den, laga nos bisa den nos vervolggesprek ku nan, nos ta pone si atento na esei, no? Ku por ehèmpel, si bo no ta kumpli ku konsultatiebureau, si bo no ta kuida e yu bon. Dus nos ta duna tur lokual ku por pasa si bo ta bezig ku verwaarlozing òf mishandeling. No ta bin hopi, pero mas tantu verwaarlozing. Ai, e ta drumi un rato, Pampers ta yen, mi ta bai drumi, ora mi lanta mi ta bai cambi'el. Yeah. Eseinan ta un forma di verwaarlozing, negligencia di un yu. Dus nos ta um, papia ku nan aro over di esaki. Dus kada bes ku nos bai serka nan of nos tin un gesprek ku nan, nos ta pone tur e puntonan aki. Pero ya, ora nan kies tog pa keda ku e, e, e embaraso, bo ta wak ku e, e gevolgennan, dus e problemanan ta bin despues. Mm -hmm. Pasobra nan no ta realisá. Pakiko? Pasobra bijvoorbeeld e mama no ta ta kier pa nan a hasi e abortus. Ja, abortus kinan ta ilegal, dus bo no por hasiele asina ke ta algo ku bo ta bai uh, verzekering ta pag'é, ta kla. Mm -hmm. No. I ariba dje no tin Laga nos bisa e nazorg, manera ku mis ex a geef aan. Anto esei nos a wak hopi. Pasobra ta haña hopi muchanan ku a haña spontane abortus, pero ora ku nan ta sali na estado di biaha daarna, pa nan sa sigur si nan por sali na estado si of no. Oh, wow. E ora i nan e trauma ku nan keda ku nele, nan no a verwerke. I bo ta wak esaki ta bin bek. Maske ku nan a haña yu, E e trauma ei a keda, pasobra nan no haña un guia of nan no haña un nazorg pa kon nan por deal ku e e emoties na e momento ku e spontaan abortus a tuma lugar. Anos, ora ku nos haña aanmelding, bo ta haña ku mayornan ta bisa bo sa mi ke pa mi yu hasi abortus. Of bo ta bisa muchanan ta haña. Anos semper ta bai den gesprek ku nan, nos no ta bisa nan, anos no ta duna konseho, ma nan a bisa kaba. Nos ta djis pone den balans kiko ta pa bo, kiko bo kier pa futuro. E ta un bedenktijd. Pensa bon kiko bo kier. Esaki nos ta pone riba mesa pa bo, esaki ta esaki lokual ku tin, esaki por ta pa futuro. Anto era e beslissing, e e e e choice ta keda e ora na e hoben. Si e ta tum'é si of no. Dus nos tin ful un trayekto ta bai promé ku nan yega si naturalmente bo ta tene kuenta ku e wekennan si. Si, si. Ku ta hopi importante, pero importante ta pa e tuma e desishon korekto, pa despues esaki no ta bin bèk riba nan. Tin simplemente e choice pa por ègt pensa i tende di wet gelukreis kiko nan ta. Correct. Mi tin un voorbeeld di duna di un caso di un mucha muhe, pasobra e no ta bay solamente riba salud mental, e ta bay tambe ariba fysiek, pasobra e caso cu e mucha muhe kita ta gusta sport, anto ora cu el a haci un abortus, dus un spontaan abortus, sorry, esaki a bira cu el a keda traha riba dje, so e no haya nazorg, el a keda traha riba dje. Kita pasa ta di Salud mental el a bai den su lomba y na momento cu el haya e rugklachtennan aki, dus problema cu lomba, e no por a sport mas. Anto el a bin simplemente door di e depressie cu el a haya da e e abortus, esaki a hunga bek fisica riba djeli. Anto awor aki e no por sport mas. Dus e tin su consecuencianan si e no ta haya e bon guia. Cu bo a tuma e decision ya of nee. Anto esei ta lokual ku nos ta bring in bek sek e muchanan aki na momento ku nan drenta ku sierto pensamentonan of sierto sentimientonan, oke esakinan bo tin, kiko abo ta kis, pasobra desishon ta keda na abo, so bo tin ku respeta un derecho di un hende, hende muhé, ser humano, kiko abo kier, kiko bo kier pa futuro. Anto e nannan e ora e tin ku bai desishon. Dus bo ta pone un bedenktijd p'e, no? Naturalmente teniendo en kuenta ku e aantal wekennan. Sí, sí. Mi ta kere tambe pa algun di e, vooral den e tienermoedersnan, mi semper mi ta puntra mi ta bini nan por a eigenlijk enjoy nan nan embaraso volledig pasobra e prome simannan of prome een, twee maandennan ta puro Panico, ansiedad, mi mama no ta bai haña sa. Dus e e e gevoel ei ku bo di manera, no, mi ta bai ta den problemanan hopi grandi si nan haña sa. Dus. Kiko eigenlijk esaki por hasi ku nan ku despues bo ta wak ku por ta nan por asta krea mas negligensha pasobra nan ta mira no esaki ta loke a kousa hopi drama den mi famia awoki. Dus. Bo ta haña muchanan ya e ora ei nan no ta bai partera pasobra nan mayornan no sa. Kon nan ta yega na un partera e ora ei bo ta haña ku te shete luna nan por mas di wanta laat nos bisa skondí pa e mayornan ke mayornan ta haña sa òf bo ta haña asta te nuebe luna mes e ora ei kiko esaki ta signifiká Pa bo i bo baby, un ongecontroleerde zwangerschap. Ja. Kon e baby a desaroyá? El a desaroyá bon? Bo no tin garantia te ora ke nase. Òf por ta maybe nan no ni wak e via echo, ta ora ke momento e baby nase nos bo a wak si e baby ta bon ya òf nee. Dor simpelmente nos a haña par di kasonan ku muchanan di desesperashon a bai bebe tur sort di middelen, mm -hmm. bisa wasverzachter, pijnsol, pa hasi abortus den nan pensamento ku esei ta bai logra ku weet je, ku e abortus tuma lugar. Mm -hmm. Anto esei no ta tuma lugar, solamente na ta haña eigen vergifting. Juist, nan tin ku bai te um, te hospital pa hasi un maagspoeling of algo asina pasobra ya, el hasi daño. Pero no a abortus e baby keda. Mm -hmm. Enton esei trobe ta keda un trauma pasobra mi tawata kier a hasiel, pero ya, e no a logra. Sí, anto e odio. Otro trauma trobe, no? Sí, anto esei ta un odio ku bo ta bai krese kuné tambe. Mi no sa si pa mix ex, um, ora ku bo um, haña sa ku bo ta nesei, esei ta un promé, um, bo tabata kontento di bia òf esei tambe ta un momento di fear pa bo ku bo ta mene, wow, esaki ta, it's happening. Honestamente, mi tabata shocked. Okay. Pasobra mi tabata riba prikpil, dus Okay. E no ta algo ku mani bo ta verwacht. Pero ora mi haña sa mi di ya, si el a pasa, el a pasa, dus mi no ta ta mani tegen bisa mi no ta bai mi no ta bai sigui kuné pasobra ya atrobe mi tabata trahando kaba, tabata tin kaba mi skol, dus mi no tabata muchu preokupá na e momento ei. Pero mane atrobe mi tabata tin des amistadnan ku a hasi ele, anto nan situashon tabata mas kompliká por ta pasobra e mama no tabata aseptá òf e tata ta bisa esei no por pasa. I mas bien mi tabata bisa pasobra ya mi no ta ken pa husga un otro hende, dus si nan a tuma e desishon ei mi a support nan ku mil amor. Paso kon bai bin si bo no haña support ei di bo famia por ta otro hende mester support bo. Ja. Paso no ta un desishon fásil. E ta echt, e ta un hopi duro, anto mi ta kere hopi biaha nos e hendenan ora nan tin ku tuma e desishon atrobe mi no sa bisa bo tin ku echt wak tur e faktornan. Mi ta konta ku na Aruba at least nos tin e choice pa por wak okay Es mi por hacele si of no, kiko ta konan ku futuro mama lo mi mester tene na kuenta kuné of si mi ta bisa bo sa e koki no ta pa mi, mi mi no ta prepara awor aki ku mi tin e posibilidat teniendo na kuenta e simannan pa por tuma e desishon aki di un manera kontrolá i safe tambe pasobra un dje kosnan mas importante ku who ta bisa ku e parti ku nos tin e aksesibilidat pa e choice y hacié di un manera hopi sano. Es in, bo ta bay na un profesional pa haci esaki, bo ta bay na un clinica y no dispensa ok mi no tin un choice, mi ta bay haci escondi, bo ta bay na un ban bisa un sketchy neighborhood of bo ta bay na un cas di un persona, bo no sa si e dokter, si e ta un dokter mes, ta un persona cualifica pa haciele, e dañonan y risico y consecuencianan cu por tin despues pavia cu e persona aki a haciele di un forma ilegal, e ta e ta hopi grandi, anto no solamente esei, bo por asta afecta bo curpa di un manera cu por ta bo no por bai tin yu despues den futuro. Dus tur e tipo di cosnan aki, osea hende muhe nos ta tene esaki na cuenta y ya nos no por papia pa tur, pero esei ta un cos cu ora cu nos papia di e cosa pro choice nos ta pensa over di esakinan tambe. Pero e ta importante tambe pasobra ta diferente scenario, si mi tende mes ex a geef aan ke ta ta riba e Prikpil. Correcto. Mi pregunta ta e ora i kon esei por a koba. Nos ta duna hopi prikpil na muchanan, anto pero nan ta bisa, juffrouw e ta sigurá, anto pero bo tin ku duna e siguransa na nan, no? Anto ora ku, oke, mi no haña niun kaso ku un un di e tienernan a sali na estado riba prikpil, pero mi ta manera wonder mi mes kon esei por a tuma lugar ku un prikpil, pasobra prikpil bo ta garantisa e muchanan, weet je. E tabata tras juffrouw kòrda bo mi no ke sali na estado. Anto ora abo ta keda ok mi no bo ta garantisa nan esei. Si pasobra hopi di nan ta 99% effective mi sa ku hendenan riba spiral tambe sa sali na estado anto bo ta asta hasi joke bo ta si e baby a sali ku e spiral den su man mi hey mi Nos a tei haña dus spiral ariba e kabes di e baby. Dus Dus p'esei. Ja, pero mi ta kere tur kurpa ta diferente tambe. Pasobra por ta bo ta buska algo ku ta supposed bai ku bo hormonanan, pero e no ta bai tampoko. Dus bo no por, ja, mi ta kere esei ta un poko kompliká tambe pasobra mane si bo por sali ku un estado ku una spiral i tin kaso asina, mi ke men di kiko mas bo sa, tur kurpa ta diferente. Tin hopi kaso asina. Mane bo ta bisa, tur kurpa ta diferente i nada no ta 100%, ni 99%. Dus semper e choice t'ei i semper e posibilidat lo por t'ei. I mane bo ta bisa tambe bo mester tene kuenta e kambionan hormonal. Kon bai bin den e durante embaraso esaki tambe ta trese hopi kambionan tanto físiko komo tambe emoshonal serka e hende muhé. Dus tur esakinan tambe ta pone kon atrobe tur e sirkunstansianan rònt di e embaraso, rònt di e abortus, tur esakinan tambe ta un efekto Ban pone asina riba e hende muhé tambe ku bo mester tene kuenta kuné. Ku ku sea ku e lo por bai bon pero e lo bai malu meskos ku e e di pil òf e e e spiral e por bai bon òf e por malu pero e e e kans ta ei. Dus nada no ta 100% ban pone asina. I bo tin diferente senarios a aborda, no? Manera un kas asina ki nan si el a sali na estado bo ta haña muchanan ku ta keda ku trauma. Bo ta pensa, mi ta tuma e anticonceptie ki ta pa mi no sali na estado. Dus esei tambe bo tin ku di, ok, el a sali na estado, mi no kere yu pasobra mi no ta prepara p'e. Ok, kiko mi por hasi? Anto ora e tarea ta keda tòg difísil pasobra nos no ta duna konseho, no? Juist, korekto. Anto ora einan depende su leeftijd bo tin ku bai papia ku nele. Anto kana kuné e trayektonan ei pa e por tuma e desishon. No semper ta laga e desishon den man di mayornan òf di e hóben. Asta den mucha pasobra si e yega, laga nos bisa e bai hasi un geplande abortus, si e bisa e no kier hasiele, nan no ta bai hasiele, e dòkter no ta bai hasiele. Pasobra ta respektá kon su edat por ta. E por tin diesun, e por tin diesdos, e por tin diestres. E dokter no ta bai hasi ali. Pasobra ta un derecho di e e e mucha. Maske ke ta un mucha, de mayornan kier. Pasobra nos a haña kasonan asina. Ku mayor a a ègt keda riba djele pa e mucha hasi abortus. I ora kontra di su wele el a hasi ele, Te ainda mucha tin problema psicológico esaki. Sí, sí. Um, bosan tin un bosa final message pa e comunidad di Aruba y esunnan afó tocante di e tema aki pa duna nan support por ta na esunnan cu ta struggling cu e parti mental di esaki of tin cu haci cierto decisionnan ainda? Ta kere ta hopi importante hopi biaha nos ta kai den e e e den stage of den e fase di bo mei a busk'é di un hende manda bo. Ke a manda bo sinta hasi kosnan di hende grandi ban pone asina. Anto nos ta label e persona di biaha siendo ku abo no tata tei kon esaki a tuma lugá si mi tata kier si of no of juist mi tata kier esaki. Dus no husga. Bo no tata tei e momento ei. E persona aki ta den un situashon, kon bo ta bai yud'é den e situashon aki? I si bo no por yud'é, gui'é sikiera bai unda ku e por haya ayudo ke tin mester, sea tanto físiko òf mental. Pero e e parti di label e persona òf e parti di husga ta algu ku nos tin ku purba di pone un banda. Djis tuma e persona ku ta bo dilanti pa e momento ke ta den. No kiko el a hasi den pasado òf kon el a yega na e sirkunstansia ke ta haye aktualmente, pero awor pa dilanti kon bo por yuda e persona aki i no hink'é mas den un huki òf den un kashi, ban pone asina. Sigur ku si pa mes ex? Mi ta kere ya, si bo ta pasando den momentonan ei òf bo ta tuma desishon, semper bo tin ku buska un hende ku por, dus ku no ta bai husga bo, dus ku e ta bai para i support bo. Pasobra kon bai bin e ta un desishon hopi grandi, e ta traha hopi mentalmente riba bo. I ai semper bo buska ayudo otro kaminda tambe. Mi semper ta kere bo por konfia di un hende ku bo por uit bo mes. Pero ya mi ta kere hopi hende tambe tin miedo pasobra nos ta den un nos ta den un manera un temporada ku hopi hende bo bisa un hende algu anto nan ta bai konta e otro persona i asina mas hende ta bin haña sa kual esei no ta fijn tampoko pasobra nos no ta ken pa husga un otro persona. Entonces mi ta kere kon bai bin semper ya buska support di un hende pasobra esei ta e kon mas grandi ku bo mester den momento ei. Sigur, sigur. I ami ta para semper pele ku bo mester skucha un hende, ok? Pa bo tin un luisteroor serka djele i tambe pa bo por gui'ele. I personanan òf muchanan ku ta den e pensamentu ei, kiko mi hasi? Abortus, ya of nee, buska informashon korekto. Bo tin hopi instansia ku por skucha bo rato i duna bo konsehonan kiko pa bo hasi òf e kamindanan. Ku bo por kana. I si bo a pasa den algu asina kinan, buska ayudo di biaha. Pasobra mas bo keda kuné, ta mas e problema ta krese òf trauma ta krese. Un dado momento bo no por deal kuné. Enton bo ta haña kosnan ta bai pasa ku despues later bo ta bo tin spijt di djeli. Sigur, sigur. Mi ta kere esaki ta un tema toch basta heftig ku durante e simannan ku ta bai bin e ta bai keda un topic, ora ku votashon pasa na Merka tambe enton e ta afekta nos emoshonnan komo ser muhé, pa famianan tur am ta e presente. Mi ta kere pa nos ta hopi importante pa akinan vooral na Aruba nos bai focus mas riba e salud mental i kiko e hende muhénan aki ta pasa den dje si nan a tuma e desishon di tin un abortus òf no i tambe efèkt ku ta hopi esenshal pa nan ta informá adekuadamente, no solamente kiko e abortus ta, pero unda tin ku wòrdu hasí di un manera safe, ku hasí dor di un spesialista, un ginekoloog ku sa di esaki, pa bo no tene miedu i bai hasi algu ku manera den kasonan ku Monica a splika ku bo ta bai tuma un desishon pa e pániko bai bebe líkidonan ku no ta eigentlik bon, ku e por kousa konsekuensianan hopi mas severo pa bo salud físiko i tambe e mental ku bo ta bai keda kuné despues. Mi sa ku awor aki nos ta bai focus otro siman riba e parti di prevenshon pa den kaso di hendenan ku a eksperensiá nan promé embaraso nan ke prevení esaki pa no mester hasi un abortus. Nos ta bai papia over di antikonseptivosnan i èkstra informashon tambe ku famia planiá lo ta ei pa kompartí ku nos. Pero mi ke bisa na kada un di bosnan bo sa hopi danki pa bini kompartí di boso aspekto komo profeshonal na hendenan ku a eksperensiá esaki i tambe pa duna sosten na e hendenan ku emoshonalmente tin mester di dje ku a yega di tuma e desishon aki òf por ta nan lo hasiel den futuro òf por ta ku nan tin yunan ku ta pasando den esakinan tambe. Dus komunidat di Aruba bo sa tende di e damasnan aki si tin preguntanan no lubida di manda nos e preguntanan esaki den e commentsnan òf den private message. Esaki tabata Chasing Health i nos lo topa otro bia. Feliz tardi. Ayo.